tono, pues tob klawinik swake. Ya tob a tis no. Ajton wan ub'ij nuwutz ke. Tob jan maneet ay nik'on li skiptadin lo. Tob wan maneet. Tob jejus tis ntolos. Oh, bay jif tis ajon nonera. Hallo. Muss ich das kurz mitnehmen? Der Ding ist hier, aber aus irgendeinem Grund war'n wir noch nicht. Hä? Wo haben wir den da? Boah, der macht 20 Schaden. Ach du Kacke. Jawohl. Komm schon. Huch. Das ist neu. Ach, das sind Schleims. Ich denk, das sind irgendwie Pflanzen. Ich hab gleich viel schlimmer gedacht. Die Pflanzen haben unsere Erfahrung gemacht. Oh. Ach du Kacke. Ach du Weh. Nein, jetzt komm schon. Das ist so, ich bin jetzt ein bisschen starrer mit der Sekunde, weil ich mich doch ein bisschen konzentrieren muss. Ich will jetzt irgendwie nicht schon wieder sterben. Oh, die haben sofort Gift oder was? Nee, die arme Dibbel. Oh, nein! Ah, nein. Dafür gehen wir jetzt da eina. Ist jetzt wurscht, gehen wir jetzt da eina. Nächstes Mal weiß ich noch zu viel, was wir die ganze Zeit schon da haben, aber ist ja wurscht. Da han ich jetzt so e große Schüssel hier. So. Ich du jetzt do mal aufhören. Such bloß irgendeinen Speicherpunkt jetzt mal. Können wir, ach, den haben wir noch gar nicht mitgenommen. Interessant. Aha. Ist das da jetzt zurückgegangen? Ich glaub schon, gell? Ja, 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 da ist zurückgegangen. Da links. Oder auch nicht. Ja. Ach, darum hat das, da war das da hinten schon so leer. Weißt, ah. Weil ich da natürlich umgeschossen hab von da aus. Da ist ein Checkpoint. Jawohl. Dann werden wir speichern. Gut. Also, dann wünsch ich euch noch einen schönen Tag, je nachdem, wie das Ding, wie die Folge schneidet, wie die Aufnahme ist, wie lang. Sehen wir uns in der nächsten Aufnahme oder in der nächsten Folge. Also, schön, dass ihr da wart. Habe die Ehre und pfiat euch. Habe die Ehre und schön, dass ihr wieder da seid in der Aufnahme mehr oder weniger nicht vom Stream, also keine Aufnahmesession diesmal, weil ich im Stream keine Zeit mehr gehabt hab. Dafür machen wir jetzt mal eine flotte Folge Hammerwatch. Was ist denn da los? Aha. Ich weiß schon gar nicht, wo ich überall war. Okay. Jetzt gehen wir mal da auf, weil ich glaub, dass wir da, müssen wir, glaub ich, hin. Können wir wieder runter? Also die ganzen Dinge. Aha. Ja, da können wir hin. Aber jetzt, was bringt das uns? Jawohl. So bringen wir das. So. Ach, da ist noch ein Ding. Da ist noch so ein Scheißding. Jawohl, haben wir das auch so. Hey, was, die Hälfte schon gar nicht mehr. Das ist schon so lange wieder her. Machen wir da mal auf. Da war ich noch gar nicht, gell? Das ist mir gar nicht mehr so aufgefallen. Bin irgendwo mal gestorben, das weiß ich noch. Aha. Ah, das muss man wieder richtig machen. Fuck. Oh shit, oh shit. Das ist schon falsch, okay. Ja. Das ist einmal richtig scheiße. Das ist scheiße zum Ding. Wo war denn das jetzt da rum, gell? Oder? Ja. Ah. Jetzt kann's stimmen. Boah. Ja, und was wird jetzt wieder passiert sein? Jetzt ist wieder irgendwas aufgegangen, wahrscheinlich, wo ich nicht mal weiß, was. Entschuldigung, gell. Ich weiß nicht mehr, wo's da hingeht. Da waren wir, glaub ich, schon. Gehen wir da her. Jetzt muss ich mal. Waren wir da schon? Ah, da waren wir noch nicht. Okay. So. So. Oh, jetzt geht's hier. Zipfelklatsche hier. Na, darfst endlich mal da hinfahren, wo ich möcht, dass du hinfährst. Ah, da is so ein Nest. Ach, da sin wir jetzt halt. Ah, das weiß ich noch. Da is noch irgendwas. Wie komm ich da bitte hin? Okay, von oben halt. Da braucht man einen roten Schalter. Ach, Scheiße. Oh, Gott sei Dank is da ein bissel Lehm gewesen. So. So mengen wir das. Ja, komm schon. Oh, das sin die roten Spikes. Das is gut. Ach, platzt der einfach mal so, oder was? Red Spikes deactivated, jawohl. Ach, da waren wir da auch noch nicht drinnen, oder was? Ich denk, da waren wir schon drinnen. Jawohl, jetzt können wir da die Kisten aufmachen. Oh, ein Rubin war das. Ach, das haben wir schon zerstört, okay. Ah, ich seh schon, wo's da reingeht. Das hab ich vorher gar nicht mitgekriegt. Ich denk, da kommt man von da her hin. Jetzt nix, gell? Okay. So, wo müssen wir jetzt hin? Das weiß ich schon wieder gar nicht mehr. Ah, da. Ach, das war das, was ich gemeint hab. Ich glaub, das ist irgendwie nach links müssen wir. Wenn ich mich noch richtig erinnert. Ach, da war das, glaub ich, oder? Kann das sein? Da haben wir den Speicherpunkt. So. Ja, da war das. Da bin ich verreckt. Da wollt ich dann nochmal hingehen, gell? Irgendwie so war das. Boah, das is so ein Scheiß mit den Dinger. Oh, das slowt so lang. Oh, jetzt wird's wieder kritisch, mein Gott, ey. Super, mach ich das wieder. Jawohl. Komm schon. Uah. Uah. Zu viele Pfeile. What? Wow, was tu ich denn? Was tu i? Was? Was is dis? Hä? Hab i noch nie gsehn. What the fuck? Was war dann dis jetzt? Oh, das is a Apfel. Das is a Apfel. Oh. Oh. Ah, okay, das is das nächste Bossding. Komm schon. Brauch bloß mei Ding. Uah. Nein, i mag eich jetzt net bekämpfen da. Das is so schwierig. Uah, komm schon. So. Die kenne mer eh nochmal machen, die Aufnahme. Aber morgen is dann wieder normale Aufnahmesession, weil heit is Ding. Heit is Montag. Und i hab für Dienstag heit jetzt kaa Folge gehabt. Also kaa ganze. Oh, es hat sich ja aus der letzten Ding nimmer ergeben. Hat sich a Folge zu wenig ergeben anscheinend. Und jetzt nemm i halt noch auf, dass mer dann noch a frische Folge haben. Geht doch. So, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Dankeschön, Bombe. Jawohl. So, wie viel haben mer jetzt schon? Ja, genau. A bissel misst mer noch, aber nimmer lang. Kann sein, dass die Folge dann a bissel kürzer wird, aber is dann wurscht. Oh, das hab i grad gar net mitgekriegt, dass der Bogenschütze auch noch is. Wow, wow, oh, jetzt bin i voll eingelaufen. Oh shit. Wow. Wow, Scheiße. Wow, wow. Was is jetzt los? Hä? Was is denn das? Is die Musik einfach abgeschalten oder was? Ja gut, dann muss i jetzt eh aufhören. Also, i geh jetzt nochmal irgendwie a Tür durch oder so und schau. Boah. Aber i sag jetzt schon mal ciao, bis morgen zum Stream. Also, hau i die.